Nunatsinni siuttuullutik aqutsisussat Naalakkersuisuni ilaasortat nutaat ullumi ivertinneqarput. Neriuuteqarluarfigivakka aamma siammasissumik taavalu aamma inuiaqatigiinni tunuliaqutserneqarluarsimasumik massakkut naalakkersuisooqatigiit. Inuugujoq marlunngornermi Qanorooq naalakkersuisuni ilaasortanngortut nutaat nutaarsiassanitsinni sammingaatsiassavagut, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiinnissamik ippassaq isumaqatigiissuteqareersullu naalakkersuisuni ilaasortanngortut nutaat ullumi saqqummiunneqarput. Naalakkersuisut katillugit quliupput, taakkunannga arfinillit Inuit Ataqatigiinneersuullutik sisamallu Siumumeersuullutik. Atagulu kikkuunneri takusaqarfigilaariartigu. Múte Bourup Egede naalakkersuisut siulittaasuattut ingerlaqqippoq. Erik Jensen ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisunngorpoq. Tamatuma saniatigut naalakkersuisut siulittaasuata tulliatut inissilluni. Naaja Nathanielsen naalakkersuisuuginnarluni aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu tunngasut akisussaaffigilerpai. Siumumeersup Karl Tobiassenip Aqqaluaq B. Egede taarserlugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Taamaalilluni Aqqaluaq B. Egede aatsitassanut inatsisillu atuutsinneqarnerannut naalakkersuisuulerluni. Vivian Motzfeldt nunanut allanut inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisunngorpoq. Mimi Karlsen naalakkersuisutut ingerlaqqilluni oqartussaaffiit annertuut, tassa meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqinnissamullu tunngasut naalakkersuisuuffigilerpai. Jess Svane isumaginninnermut sulisoqarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Peter Olsenip akisussaaffini paariinnarlugit ingerlaqqippoq, tassa ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuuginnassagami. Kalistat Lundittaaq naalakkersuisutut akisussaaffini paariinnarlugit nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisuuginnassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisunngortut neriuuteqarfigilluarnerarpai. Neriuuteqarluarfigivakka aamma siammasissumik taavalu aamma inuiaqatigiinni tunuliaqutserneqarluarsimasumik massakkut naalakkersuisooqatigiit aammalu inuttalersugaanermik taamatut inissisimasut pilersinneqarmata. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit naalakkersuisunngortinneqartut sooq taakkorpiaat toqqarneqarsimanersut naalakkersuisut Inuit Ataqatigiillu siulittaasuat aperineqarami ima akivoq. Tassa naalakkersuisoqarfinni taakkunani assigiinngitsuni massakkut toqqagaaffigisaminni aamma ilisimasaqarluarput naalakkersuisunnikkullu aamma massakkut qinigaaffiup aallartinnerani siuliini aamma misilittagaqarluarnerat aallaavigalugu taamatut toqqarneqarput. Naalakkersuisooqataalersut aappaata Siumut siulittaasuata partiini sinnerlugit naalakkersuisunngortut ima oqaaseqarfigai. Soorunami neriuuteqarfigisorujussuuakka aamma ukua naalakkersuisunngortut aamma ilisimasaqarfigisaminnut aamma massakkullu aamma ingerlaqqittut taakkua suliat taamaalillutik aamma ingerlaannarnissaat inuiaqatigiinnullu aamma kiffartuussinerup pitsaasumik naammassineqarnissaanut ukua qularutiginngilakka inuit kivitsilluarsinnaasut. Maanilu isersimaqatigaakka politikkikkut alaatsinaatsut aamma partiit naalakkersuisooqatigiilersut siulittaasorinikuusaat Sara Olsvig kiisalu Lars Emil Johansen tamassa. Qujanaq. Naalakkersuisunngortut nutaat arsaattartutut iligiittut isigissagutsigit, iligiinukua qanoq ittut naalakkersuisuni ilaasortanngortummi taava Sara illit siulliuvutit. Sisoqartartuugaluarpata immaqa SSP-kkut NSP-lu. Aap. Naamik tassa nukittuut ilaat, partiit annerit marluk, aammalu ukiuni massakkut amerlasuunngortuni unammiuarsimasut, taamatullu aamma naalakkersuinermik misilittagaqarluartut, taamaammallu naalakkersuisooqatigiileqqinnermi tassami aamma qinigaaffiup siuliani naalakkersuisooqatigiittoqarnikuuvoq. Misilittagaqarluarnermikkut aamma ingerlatseriaatsinik assigiinngitsunik nukittorfeqarnerat ilisimavarput. Taamaammat pissanganassaaq suleqatigiinniarneranni qanorpiaq imminut nassaarilluartigissanersut. Lars Emil, illit tamatumunnga apeqqummut qanormi taava akisinnaavit? Tassa arsaattartuusuugunik, aamma periarfissarisiassagaluarpoq arsarluarnissaminut kisianni ataaseq apeqqutaassaaq arsaqatigiissinnaanersut. Arsallaqqissuseq apeqqutaanera kisimi kisianni holdeqatigiillutik, suleqatigiillutik, unammeqatigiissinnaanersut taanna apeqqutaanerpaasarpoq. Taamaattumik una apeqqutaasorujussuanngussaaq ila Siumukkut Inuit Ataqatigiit taava politikkikkut tunngavimmikkut ungasissuunngillat partiit marluk. Uanga immaqa taakkununnga ilaavunga naleqquttut isigiuaannarpakka Siumut Inuit Ataqatigiillu toqqammamiit ila ideologiartut tunngavigalugu sulissagunik qanittumik suleqatigiinnissaanut. Kisianni unammigamik, unammisaramik taanna unammisarneq, qaangerniunneq. Arsaattartuusuunik immaqa tamarmik immikkut målerniuttuaannartut tunioraannatik. Aap. Taanna ajornartorsiutaasarpoq. Taava qaangersinnaagunikku taava ingerlalluarsinnaassapput. Uanimi Naalakkersuisuni ilaasortanngortuni suna arlaat maluginiarnerpaajusimaviuk Siumumi taava, Lars Emil? Tassa uanga maluginiarnerpaavara soorlu ila tuaviinnaq Naalakkersuisuni allanngortitsisoqarsimasoq. Unnuaqqutsilluni immaqa soorlu naluara. Tassa naalakkersuisooreersut ataannarput taavalu peeruttut taarserneqarput naalakkersuisoqarfik ataaseq qassanngikkaanni aalisarnermut naalakkersuisoqarfik taanna Siumut inuttalerneqarpoq. Tupigaara taamatut aaqqissuussoqarmat ila soorlu. Sumi taava, suna, tassa ila, una tupinnaqutigaa suleqatigiinneq pitsaasumik ingerlassaguni taava kikkut suut piginnaaneqarfigineruneraat suut angusaqarfiunerussanersut oqaluussaralugu taannaasariaqaraluarpoq imaannani uuma una tigummereermagu taanna tigummiinnarlugu. Imaluunniit una inuttaaruppat allamik inuttalerniartigu. Ila holdit marluk taakkua Siumukkut Inuit Ataqatigiillu suleqatigiilluassagunik immaqa agguaalluarsinnaagaluarpoq. Kisianni aamma periarfissaqarluarpoq maannakkut agguaassineq najoqqutaralugu suleqatigiinnermik ingerlatsineq apeqqutaaginnarpoq. Ataqatigiissaarissanersut taakkua Mutsilu Eerillu taakkua siuttui. Ataqatigiissaarisinnaagunik soorlu Múte Bourup Egede taavalu Erik Jensen taavalu gruppi taakkua gruppiit siulittaasui immaqa sapaatip-akunnera tamaasa naapittarsinnaagunik. Ila naalakkersuisoq ministeri una Siumumeerpat imaluunniit ministeri una IA-meernera apeqqutaatinnagu naalakkersuisut taassuma suliaat naalakkersuisooqatigiit taakku tamaasa sinnerlugit ingerlanneqartussaammat. Taanna aqunneqarsinnaappat taava ajunngitsumik ingerlassapput. Sara, illit arlaatigut immikkuullarissamik maluginiagaqarpit? Suliassaqarfik alla aamma IA-minngaanniit Siumumut nuuppoq. Tassalu nunanut allanut suliassaqarfik. Nunanut allanut naalakkersuisuutitaqarneq. Nå, okay, tassami. Tamannalu aamma immikkut maluginiagassatut taarusuppara, nalunnannginnami Inuit Ataqatigiinniit taanna aamma tigummerusunneqaraluartoq. Kisiannili marluupput tassunga tunngasumik oqaatigerusutakka. Illuatigut iluartuusutut taaneqartariaqarpoq, inuup allap tigummagu, tassa Naalakkersuisut siulittaasuata tigummiunnaarlugu, immikkuuleqqimmat takuneqarsinnaagami ukiuni makkunani nunanut allanut tunngasuni suliassat annertuserujorujussuarnikuupput, Kalaallit Nunaat namminersulersimanera tunngavigalugu, kisiannili aamma nunarsuarmioqatigiit akornanni pisut eqqarsaatigalugit. Taamaammat piffissaqarfiginerullugu ingerlanneqarsinnaanera tassani isumaqarpunga pitsaasuusoq. Kisiannili immikkut maluginiarpara Siumup tigusimammagu, eqqoriarparalu aamma taanna immikkut piumasarisimassagaat. Nunanut allanut tunngasut tikillatsiareeratsigit, naalakkersuisooqatigiilernermi ilaatigut Mútep oqaatigaa soorlu Ukrainemi sorsuttoqarnera ilaatigut taputartuunneqartoq. Soormi taava? Naatsorsuutigivara naliliiniarnermi massakkut isasooqqajaasoqarsimappat naalakkersuisooqatigiit siuliini, taamaattoqarsimasinnaaneralu uani ila aamma eqqoriaruminarpoq. Taava qinersisoqannginnissaa pillugu ilaatigut aamma tunngavilersuutigineqarsimasinnaassasoq takorloorneqarsinnaavoq nunarsuarmi massakkut sorsuttoqarnera. Sorsunnerullu taassuma aamma massakkut ima imaannaanngitsiginera suallattoqarpat, tassami Putinip ila qanoq pissanersoq takorlooruminaappoq eqqoriaruminaarlunilu. NATO-mut ilaasortaasumik nunamik saassussiallappat taava sorsunnersuit pingajuat aallartissinnaasoq naliliisartut amerlasooriarlutik oqaatigaat. Taamaammallu soorunami naalakkersuinikkut qinersinissaq massakkut orniginartinneqarsimannginnera uani aamma ilanngullugu naliliinermi tunngavigineqarsimasinnaassasoq takorloorneqarsinnaavoq. Lars Emil, tassunga illit qanoq? Tassa ila maannakkut suna tamarmi sorsunnermut atagami. Nunarsuarput tamarmi soorlu oqarneratut ila inuiassuit Tamatta sunnerneqaqqavugut, qanoq ili allannikkut annertoorujussuanngorsinnaasumik sorsortoqarmat. Naluarput taanna russit naalagaat qanoq tatiginartiginersoq, qanoq piumasaarsoriataarsinnaatiginersoq. Taamaattumik ila, taamatut nunarsuatsinni eqqissuilliortoqarnerani ataatsimoorneq qanoq pingaartigisoq taanna erseqqissarniarlugu Múte Bourup Egede taama oqarsimanera tupiginngilluinnarpara. Tassami ila ataatsimoornissaq pisariaqarluinnarpoq sorsunneqarpoq sorsunneqanngipalluunniit. Kisianni Siumukkut IA-kkullu ikinngutigiillutillu akerariittutut pissuseqartarnerat, asaqatigiillutillu akerariittutut, qinngariittutut ilaanni pissuseqartarnerat. Taanna eqqarsaatigalugu pisariaqarsimavoq qularnanngitsumik erseqqissagissallugu maannakkut pimoorutivillugu suleqatigiittariaqarpugut. Taava ila silarsuarmi pissutsit massakkut tamanna pisariaqartippaat. Politikkikkut maani pisut uterfigeriarutsigit tassa Inuit Ataqatigiit Siumullu uranimut apeqqut assigiinngitsorujussuarmik politikeqarfigaat. Uanilu Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnerani Inuit Ataqatigiit qangarsuarli tamaviaarutigisimasaat uranimut naaggaarluinnarnissaq iluatsippaat taavalu maannakkut Skype-imut iligallarlugu. Taanna apeqqut pillugu arlaatigut qaqinneqariataassagaluarpat una naalakkersuisooqatigiinneq atasinnaasarsiuk, Lars Emil? Isumaqarpunga naalakkersuisooqatigiit ilisimalluinnaraat suna attorunikku eqqartortut qariannaasoq. Taamaattumik taakkua marluk immikkoqqissaat sammisimavaat, qulequttat ilai immaqa oqarsinnaavara allaqqarsupittumik. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissummik sammisimagaluarlugit. Kisianni uranimut tunngasoq taavalu aamma Parisip-aftalimut tunngasoq taakku immikkut sammisimavaat, tassani assigiinngitsunik isumaqaramik, taava qanoq iliornissartik taakkunani isummersorfigissagamik. Kisianni tassa assigiinngitsunik isumaqarsinnaaneq aamma naalakkersuisooqatigiit akornanni ajunngikkaluarpoq, apeqqutaaginnarpoq koordination, taanna ataqatigiissaarineq, Naalakkersuisut siulittaasuata taavalu partiit naalakkersuisooqataat siulittaasuisa akornanni piviusunngortinneqarsinnaanersoq. Apeqqut naggat piffissaq ingerlalluarpallattarnermik ataannassagunik uanga suleqatigiilersut. Sara, taava qanoq iliortariaqarpat? Taava soorlu uranimut aalajangiisimanertut pillutik naaperiaasinnaanissaq nassaarisariaqarpaat. Uranimut apeqqut eqqarsaatigalugu immaqa Siumup aamma takusinnaasimassavaa kingullermik kommunimut qinersinermi Kujataani Inuit Ataqatigiit qanoq qinerneqartiginersut. Tassanilu qularnanngitsumik aamma uranimut apeqqut aalajangeeqataasimalluni. Taamaammat partiit tamarmik taamatut nalilersuilluarlutik apeqqutinik ataasiakkaani sukkut ilumut naapittoqarsinnaanersoq, sunalu isaaserlugu niuerutigissallugu pitsaanersoq ingerlatsisinnaagunik taava apeqqutini annertuuni naapittarnissaq angusinnaassavaat. Tassanilu aamma nunanut allanut sillimaniarnermullu illersornissamullu tunngasut upernaaq manna naammassiniarneqartussaasutut eqqaaneqarnikut tullinnguutissapput, tassanilu naliligassat itisuumillu eqqartugassat annertupput, neriuutiginarporli nassaarisinnaassasut imminnut, imatut avissaartuunniarneq imaluunniit pissaaneqarniunneq kisimi atornagu, kisiannili aamma Kalaallit Nunaata ukioq manna aappaagu ukiullu 50 qaangiuppata inissisimanissaa pitsaanerpaaq anguniarlugu inuiaat pillugit nassaarsinnaanissaat aqqummik kissaatiginarpoq. Lars Emil, naggaserluinnaatigut. Una qinigaaffik naallugu Inuit Ataqatigiit Siumullu qiteqatigiissagunik taava qanoq iliortariaqarpat? Taava apparinneq asanninnertaqartariaqarpoq. Asanninnertaqanngitsumik apparinnermut assersuutigalugu asanninnertaqanngitsumik appariniarsarissagunik iluatsinnavianngillat. Tassa ataatsimut anguniagaqatigiittariaqarput marluullutik partiit tamakkiisumik ilaa soorlu naalakkersuisoqarfiit aappaanni tigummineqaraluartulluunniit aappaat aamma isumaqatigisinnaasaanik ingerlatsoqarnissaa qulakkeerneqartariaqarpoq taanna koordination aqqutigalugu. Uanga isumaqarpunga taanna ajornanngitsoq apeqqutaavoq piumassuseq. Ataatsimoornissaq piumassuseqarfigineqarpat ilami atereeqqaat taakku partiit marluk Inuit Ataqatigiit taavalu aappaa Siumut. Taava Siumukarnissaq ataqatigiissumik aaqqissuutissallugu ajornartussaanngikkaluarpoq partiilu taama asuliinnaq taama ateqarsimanngippata. Politikkikkut alaatsinaatut, politikeritoqqallu Lars Emil Johansen kiisalu Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Taava naalakkersuisunngortut, naalakkersuisunngortullu nutaat naalakkersuisutut siornatigut atuuffeqareersimapput. Suliassatillu piareersimaffigineqarpaat, soorluttaaq nutaartaat siullermeerluni Naalakkersuisutut atuuffeqalersoq anguniagassaqarnerartoq neriorsuuteqarlunilu. Siumut sinnerlugu naalakkersuisunngortut ilai misilittagaqareerput piareersareersimappullu. Utoqqarnut tunngasut initoorujorujussuarmik sammineqarnikuupput, aamma taanna naatsorsuutigivara annertuumik sammeqqissallugu, kisianni pisussaaffigigut assigiinngitsut isumaginninnerup iluani soorunami Inatsisartut suliakkiissutigisimasaat minnerunngitsumillu aamma naalakkersuisooqatigiilertut nutaat taakkununnga suliakkiissutaat taakku soorunami salliutillugit ingerlanniartussaassavagut. Naalagaaffik peqatigiitillugu namminiussuseq nunanut allanut oqartussaaffiit iluani annikippoq, taassuma annertusartuarnissaa namminiussutsitta nukittorsartuarnissaa, qulequttat pingaarutilerujussuit uagutsinnut oqallisissatut pisissaaffiliipput. Aatsaallu naalakkersuisutut siullerpaamik sulisussaq Karl Tobiassen Qaarsormiu siorna qinersinermi 111-nik qinersisoqartoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Akisussaaffigilikkanillu pillugu inuiaqatigiinni sullissassaminut neriorsuuteqarpoq. Tassa akisussaaffimmi tigusigaangama pimoorussarpunga. Taanna aamma immaqa ilisarnaatigivara. Tunniusimallunga sulisarpunga aammalu taanna naatsorsuutigineqassaaq. Aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisutut atuuffik inuppassuarnit taarseraaffiulluni qinigaaffinni pingasuni kingullerni ingerlanneqartarsimavoq. Tamannalu Karl Tobiassenip arajutsisimanngilaa. Suliassat imaannaanngitsut akisussaaffigissavakka. Kisianni minnerunngitsumik piniartut aalisartullu atugaanni aamma oqinnerulersitsiniarnermik pitsaanerpaamik suliaqarnissaa taanna naatsorsuutigineqassaaq. Aalisarnermut piniarnermullu inatsisissap ukiorpassuarni kinguartinneqaqattaarsimasup nutaraasup Karl Tobiassenip ukiuni pingasuni tulliuttuni naammasseriissagaa Siumut siulittaasuata naatsorsuutigaa. Tassa taanna siunertaavoq. Susassaqartut qanimut suleqatigalugit, inuiaqatigiillu qanimut suleqatigalugit taassuma naammassineqarnissaa ingerlanneqartussaavoq. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummi aamma taama allassimavoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngortullu nammineq suliassaminik pingaartitaqarpoq. Isorliunerusuni piniarnerinnarmik inuussutissarsiuteqartut. Annertunerpaatigut pisortanut, saaffiginninneq ajortut, taakkua atugaasa oqilisaasiffiginissaat avaqqussinnaanngilarput. Taannaannarluunniit eqqarsaatigalugu suliassaq annertoorujussuuvoq. Maannakkullu ajornartorsiutaasoq tassalu nipisat suaat pillugit KNAPK-p Royal Greenlandillu isumaqatigiinneq ajulerneri arajutsisimanngilaa. Aamma isumaqarpunga arlaatigut aqqutissiuussinnaassallugu illuatungeriit oqaloqatigiissinnaaneranni alloriarnissat avaqqussinnaannginnatsigit. Naalakkersuisooqatigiit naalakkersuisullu nutaat atuutilermata Naleqqameersut Pele Broberg, Kirsten Fencker, Paneeraq Olsenilu naalakkersuisuni ilaasortaajunnaarput. Maannali innuttaasut naalakkersuisooqatigiilersut nutaat pillugit tusagaqarfigissavagut. Partiit annerit marluk naalakkersuisooqatigilerneri inuit naapitatta assigiinngitsunik isummersorfigaat. Tupannarpoq. Ja. Naatsorsuutiginngikkaluarukku Siumut isissasoq. Aasinaasiit tassa ila allannguisoqarpoq, sianiginngilarput, takuleriallarparput aamma suleqatigiilersunngooq Siumukkut, ja, Aalo. Tupannarpoq ila sianiginngisatsinnik taamaalisoqariataartoq. Qisuariarpunga soorunami. Alaat kiisami assigiinngikkaluaruttuapput. Eqqarsarpungaluunniit, Siumukkut naalakkersuisut satteerianngippat soortunga qinersisoqaqqiumaartoq. Taama ilimagivara. Inuit Ataqatigiit Siumullu uranimut tunngatillugu isumaat nikingasorujussuunerat qanoq sunniuteqassanersoq Nuummi innuttaasut naapitatta ilaasa pissangatigaat. Inuiaqatigiit isumaqarpunga tusaaneqassasut immaqa amerlanerit akerliupput, taanna uran pillugu Kujataani pisoq. Taava immaqa allannguilerput tassa uranimik piiaasoqalerpoq immaqa naluara. Isumaqarpunga Siumukkut naalakkersuisunngornianertili angaaginnartut taava. Uanga taanna eqqarsaanerpunga. Neriunnaraluarpoq innuttaasut malillugit aalajangiisoqarumaartoq. Innuttaasut kinaluunniit oqartussaaqataasutut misigisut. Isumaqatigiissummi nutaami oqaatsinut tunngasoq ima allaqqavoq: Issuaaneq. Kalaallit oqaasii namminersorlutik oqartussat ingerlatsineranni salliullutik inissisimassapput. Issuaaneq naavoq. Toqqattalaaliusoq isumaqarpigivara. Sumilinni suli amertaraagut aamma suli amertaraat qatsunaasoq pikkorik peqanngitsuugut. Soorlu arlaannik pissagaluaratta Inatsisartut Naalakkersuisut taakkua aqilaannik pissagaluaratta amerlanerpaat qatsunaasoq. Ilaanni aatsaat ujaaseqqaartilu, ujaaseqqaartilu, aikua kalaallisuut. Taamaattoqarpoq sulimut. Soorlu malunnarpallaanngitsoq taanna. Ila kalaallit oqaasii siulliutinneqassasut. Soorlu taanna maluginagu. Upperiniarsarissavara nalunartoq tassa taanna. Torrappoq. Ja, ilami Kalaallit Nunaanniikkatta atorluaqqunaqaaq kalaallit oqaasii attatsiinnarnissaa. Aammali naalakkersuisoqatigiilersut ukiuni pingasuni tulliuttuni ataannarnissaat ilaasa qularaat. Tassa qajaasii, immaqa ukiut pingasut ingerlaneranni allannguissapput. Ila kina suleqatiginiarnerlugu, kina suleqatigiumannginnerlugu, ja, immaqa aamma allannguissapput. Uanga isumaqaraluarama taakku qinikkat ukiut sisamat ataannartussat. Kisianni tassa takutippaat ippassaq qanoruukkut aamma allannguisoqariataartoq ukiup ataatsip ingerlanerani. Naleqakkunni qanoq isumattuartigigaluarpugut, aallaqqaammut qanoq immiminni qanittuippa qangalili. Suleqaligiittassarnerup ukialaasinngorngoqqissaartoq qangali nereersulaat peerpoq. Taakkua isumaat immiminni suli uatsiilu inuiaqatigiit Siumukkuttut isumaat suli uatsiiruussuartut ilimaginngilakka alaannarnissaat ukiuni pingasuni. Nutaanillu naalakkersuisooqatigeqalermat Inatsisartuni siulittaasoqarfik aamma Inatsisartut siulittaasuat nutaanngorput. Tassaalerlunilu Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Siumumeersoq Kim Kielsen. Kielsenip Naleqqami siulittaasoq aamma Inatsisartuni siulittaasuujunnaartoq Hans Enoksen kingoraarpaa. Inatsisartunullu siulittaasunngortoq tussunnguvoq. Inatsisartuni tamarmiusunik tunuliaqutserneqarnera qamani aamma oqaatigivara tussunngussutigaara assut. Soorunami illuatungiliuttoqartillugu aamma Naalakkersuisut nikikkaangamik ilaatigut taakkua aamma nipilersoqataasarput nikitseqartarpallanik. Kisianni uani tamarmiullutik Naalakkersuisunut aamma tunuliaqutsiinerat aamma Inatsisartut siulittaasuannut taanna assut nuannerpoq. Kim Kielsenip Inatsisartunut siulittaasutut suut pingaarnertut aallutissanerai aperineqarami ima akivoq. Tassa Inatsisartut siulittaasuat tassaavoq Inatsisartut avammut kiinaat. Taanna kiinnertarnissaq maligassiuinissaq pisussaaffigaarput siulittaasoqarfimminngaanniit, taanna soorunami ingerlatsissaassavarput uanga. Inatsisartuni siulittaasup tulliatut toqqarneqarpoq Inuit Ataqatigiinneersoq Kristian Jeremiassen, pingajuattut Siumumeersoq Anders Olsen, sisamaattut Inuit Ataqatigiinneersoq Pipaluk Lynge Rasmussen kiisalu sisamaattut Atassummeersoq Aqqalu Jeremiassen. Qanorooq tamaani naanialissavarput, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarisi.